Ya jnoptik yo'tik chaneb consejo te la ya'be te apóstol Pablo ta stojol te pueblo yu'un Tesalónica. Mayuk bin yach'il, hermanos. Mayuk bi ta balumilal, mayuk bi yach'il te ilawil te ciclo yu'un te kuxlejal. Ya x-ayinat, ya xch'iat, yak awak' anich'nab, patil ya xlajat bael. Todo el ser vivo nace, crece, se reproduce y muere. Todo es así. Por eso dice el sabio Salomón en Eclesiastés: "Nada hay nuevo debajo del sol". Mayuk bi yach'il ta balumilal, spisil te bin ya xk'ot ta pasel, ja'nix mismo te ants winike ta stiempo de Jesús, ay mach'a chopol yo'tan, ay mach'a lek yo'tan. Ta stiempo de Jesús ay mach'a lek yo'tan, ay mach'a ma ba lek yo'tan. Te pukuje siempre ay ta a'tel euk te pukuj, chikan banti jayeb tiempo desde que te pukuj la stsal ta k'op te Eva, ta banti chajpanbil k'inal, ta banti jardín de Edén, hasta ahora mismo. Ya xk'opoj te pukuj ta stojol te ach'ix keremetik, yak' trampa. Ay awa'iy ta banti, ja' yu'un ya jnoptik chaneb consejo. Ta banti Primera de Tesalonicenses capítulo 5, verso 16, ya yal te a: "Estad siempre gozosos". Ayuk me stse'elil awo'tanik, o contento me x-ayinex ta banti ya'iyex. Te estad siempre gozoso, ja' te gozo, ma ja'uk nax te alegría, sino que jun gozo, ma ja'uk nax te ay stse'ejinat yo'tik, pajel kamel xawo'tan, ja' te jun gozo ja' permanente te ayuk me sbujts' awo'tanik. Ja' yal te Pabloe: "Regocijaos en el Señor. Otra vez digo, regocijaos". Ayuk sbujts' awo'tan ta banti ayat. La kaltik nax jajch te programae, tojol nax te ka mel awo'tan, te mel-o'tane mayuk bin xchajpaj yu'un. Te mel-o'tane, hermanos, amigos, mayuk bin ya xchajpaj yu'un te mel-o'tan. Te mel-o'tan ya sjambe te puerta yu'un te yantik chameletik. Teme ka mel awo'tan, ya stsakat azúcar o diabetes, ya stsakat alta presión o baja presión. Ma lek te ka mel awo'tane. Ja' yu'un teme ayat ta mel-o'tan, ja' lek kejan aba ta stojol te Diose y k'opon aba: Bi yu'un a Kajwal ya jmel ko'tani, porque ay me stsakonik te mel-o'tane. Pisiltik ya stsakotik mel-o'tan. Hay veces tojol nax ya, bit'il kaltik, xtal mel-o'tan ta awo'tan. Yaltik ta bachajun: Ts'ujet ya xk'ot te ko'tane, mero ay mel-o'tan ta ko'tan. Entonces k'alal jich a mine, ja' lek yak akejan aba ta stojol Dios: A'bon smuk'ul ko'tan Kajwal, a'bon yutsil ko'tan. Y te Kajwaltike ya ya'bat te yutsil awo'tan, ya ya'bat te smuk'ul awo'tane. Estad siempre gozosos. Pisil me ora ayuk sbujts' awo'tanik. Pero bi yu'un te ay sbujts' ko'tantike. Es que te Diose ja' stsakojbotik te jkuxlejaltike, hermanos y amigos. Spisil te bin ya xk'ot ta pasel ta jkuxlejaltik, ja'nix te Dios la yak' permisoe, te manchuke ya bal xk'ot ta pasel kawal te manchuk ja' la yak' permiso te Kajwaltike. Ma xk'ot ta pasel, hermanos, amigos. Te Diose xu' ya skom te jkontratike. Te Diose ya xu' ya skom te virus o te bacteria, porque ma x-och ta banti awe, ta ani', para que jich ma stsakat te chamele. Hermanos, amigos, ja' yu'un ayuk me sbujts' awo'tan. Ilawil te chijetike, te makal ta banti jun corral. Contento ayik ta we'el te chijetike. Ma ba ya xi'ik te choje, como te ay a te kanan chij yich'oj te snabate, teme tal te choje, ja' me ya xiwtes bael te kanan chije, ja' yu'un ma xamel awo'tan. Te akuxlejal ja' stsakojbat te Kajwaltike. Te pukuje ma xju' ya spikbat te akuxlejale, ja' to teme la yak' permiso stukel te Kajwaltike. Ja' yu'un estad siempre gozosos. Y ta xchebal, Ta schebal ya jkiltik bael yan, bayel te consejos ya jkiltik chaneb nax, bayel consejo, hay siete consejos ban ya jkiltik chaneb ya jkiltik bael. Dad gracias en todo, porque esta es la voluntad de Dios para con nosotros en Cristo Jesús. Primera Tesalonicenses 5:18. Jalbeya wokolyal Dios yu'un spisil bin ya xk'ot ta pasel ta atojol. Porque ja' sk'anojel yo'tan Dios ta atojolik ta skuenta Cristo Jesús. Hermanos y amigos, bayel me te bin lek awile, pero ma lek ya yil stukel te Kajwaltike. Y bayel te bin ma lek awil, pero ja' plan yu'un stukel te Diose. Bayel te bin ya xk'ot ta pasel ta jtojoltike, pero ja' ma te plan yu'un Dios spisil te bin ya xk'ot ta pasel. Jalbeya wokolyal Dios yu'un te ayat ta chamele. Jich bal, hermanos, jich. Jalbeya wokolyal Dios yu'un teme ay atak'ine, wokolyal Dios. Teme mayuk atak'ine, wokolyal Dios. Teme ay awe'ele, wokolyal Dios. Y teme mayuke, wokolyal Dios. Teme buts'an k'inal kawa'iye, wokolyal Dios. Y teme ayat ta mel-o'tane, wokolyal Dios. Teme lek ak'oblal yu'un te ants winiketike, wokolyal Dios. Teme ma lek ak'oblal yu'un te ants winiketike, wokolyal Dios. Porque Dios sna'oj spisil te bin ya xk'ot ta pasel, hermanos y amigos. Yalbonik te jun vuelta te jun hermano yalbon: Hermano, jich me ak'oblal ta jalel, xchi yuton. Ma laj me lek awa'tel, ay laj me ma lek bin yakat ta spasel, xchi te ants winik yalbon tal. Ay, hermano, ma xamel awo'tan. Jich nix a te ayotik ta balumilal, ay mach'a lek ya yilotik y ay mach'a ma lek ya yilotik. Hay veces ya slejbat te ye te ants winik te jich laj me abi, xchi, y ma nix jichuk a. Pero te ants winike ya sch'uun te ants winiketike. Pero mayuk sk'oblal, hermanos y amigos. Bin ya xlok' awu'un a teme lek ak'oblal yu'un spisil te ants winiketike, pero ja' ma lek ak'oblal yu'un te Diose. Mayuk stuk, hermanos. Ja' lek, aunque ma lek ak'oblal yu'un te ants winiketike, k'ax chopol laj, k'ax amen laj, bayel laj bin ma lek a spas xchi ak'oblal yu'un te ants winiketike. Aunque spisil ants winik jich ya yal, pero teme ja' lek ya yilat stukel te Diose, ja' ay sk'oblal abi, hermanos y amigos. Spisil te bin ya xk'ot ta pasel ta jtojoltike, puersa yu'un ja' ay plan yu'un stukel te Diose. Ma spas falla stukel te Diose, ja' yu'un ja' Dios te jch'uunetike, ja' jun Dios omnisciente sbiil ja' abi te spisil bin sna'oj te Diose. Sna'oj te bin ya xk'ot ta pasel pajel, sna'oj te bin ya xk'ot ta pasel ta yan semana, sna'oj te bin ya xk'ot ta pasel ta 10 años, spisil sna'ojix detalladamente, sna'ojix stukel te Diose te bin ya xk'ot ta pasele. Mayuk sorpresa. Todo es plan de Dios. Wen chapal yu'un stukel te Dios te bit'il xbeen bael ta kuxlejale. Ja' yu'un spisil bin ya xk'ot ta pasel wokol yal Dios yu'un. Hermanos y amigos, es necesario que pasemos diversas pruebas, diversas tribulaciones. Es necesario. Ya sk'an te ya xk'ax jwokoltike, es necesario porque jich ya jna'tik a bit'il nix ay a me kuxlejale, hermanos y amigos. Hay veces te winik, hay veces k'ax bayel orgullo yu'un te ants winike, mero ya stoy sba ta lek, mero ya skuy ta mero ay yip, ta mero ya sna' k'inal, mero ay bay bin ya sna'. Pero k'alal ya sta swokol, ya yil, manima te ayej tuk' a, manima te xtuunon a. K'otix ta yo'tan, es necesario. Wokol yal Dios yu'un te k'ax awokole, porque jich la ana'be sba te Cristo Jesús. Ja' yu'un dad gracias en todo. Jalbeya wokol yal Dios yu'un ta spisil bin ya xk'ot ta pasel ta atojol. Bayel te bin ya xk'ot ta pasel te ma xk'ot ta ko'tantik bin skuentail. Pero Dios sna'oj stukel te bin skuentail te jich ya xk'ot ta jtojoltike. Wokol yal Dios yu'un te bin xk'ot ta pasel ta atojole. Te consejo número 3. Te número 1, ja' te estar siempre gozosos. Número 2, hay que dar gracias a Dios en todo. Número 3, examinadlo todo. Retened lo bueno. Ta banti versículo 21 de Primera Tesalonicenses 5:21. Ya yal te ya, examinadlo todo y retened lo bueno. Pasa me examinar, ila me awil te bin ya xjalbotate. Ta balumilal bayel me lo'layel. Lo'loyel. Bayel bin ya xjalbotat, ilawil ta banti televisión. Uch'a ini. Toma esto. Oh, mero sik, mero bujts'an. Xchi te televisión. Y ja'at ka na' ya bal ka pas o ma ka pas. Te jo'otike, hermanos, amigos, jna'ojtik te bin leke sok te bin ma lekuke. Te chambalametike ma sna'ik stukel te bin leke sok te bin ma lekuke. Pero te ants winike sna'oj te bin lek sok te bin ma lekuke. Y ja'at ka na' teme ya bal ka pas o ma xa pas. Ja'at ka na' te ja' bal ka pas te bin leke o te bin ma lekuke ta balumilal, ja' nax me ay cheb te bin ay ta banti balumilal. Nopa me ta lek. Cheb nax te bin ay ta balumilal. Jich bit'il te k'ajk'al sok te ajk'abal. Te bin sak sok te bin ijk'. Te bin chi' sok te bin ch'a. Te bin toyol o te bin pek'el. Te smelelil sok te lot. Bendición o maldición. Kuxlejal o lajel. Dios o Satanás. Cheb nax te bin ay ta balumilal. Ja' yu'un ja'at ka tsaj banti yak ak'an, banti yak amulan. Ana'oj te bin leke sok ana'oj te bin ma lekuke, ana'oj Dios la ya'bat aconciencia, la ya'bat apensar, y spisil ants winik ya sna' te bin lek sok te bin ma lekuke. Mayuk ni jtul ants winik te ma sna' te bin ma lekuke. Ilawil te j-elek'etike, mach'a elek' ya spot sit, ya yots pasamontaña o ya xchuk sit ta pañuelo te j-elek'e. Como sna'oj te elek'e ma ba lek, ja' nix jich spas ta banti África, ta banti China, ta banti Europa, ta Asia, ta México, ta jlumaltik. Spisil elek'etik siempre spasik ta ajk'abal o te ma'uk ya spot sitik porque ma xna'ot sbaik a. Porque ya sna' te elek' te ma lek te elek'e. Elek', spisil elek' ay ta banti, ta sli' ta banti jlumaltik, hasta ta spisil balumilal na'bil te elek' te ma lekuke. Ja' yu'un me yal, ay, es que la ka'iy elek', es que ma la jna'. Ma bay ma ka na' si la awa'iy elek'. Spisil gente sna'oj te elek' te ma lekuke, ja' ana'oj euk. Ja' yu'un conscientemente ka pas teme ka awa'iy elek' o te ma'uke. Te yakubel, ja' nix jich. Yakubel, stuunel droga, spisil ja' ana'oj te ma lekuke, k'oemix ta awo'tan, ja' ana'ojix te ma lekuke, aunque ana'ojix, teme ka pase, ja' mix ta cuenta abi. Es que ma la awa'bonik consejo, es que ma la awilonik, ma ba xchiat, si ja'at nix la apas, ma la anop ta lek te bin ka pase. Ach'ix keremetik, te ja'ix yakix ta ch'iyel, yakix ta kolel, ta balumilali. Pasaik me tomar buenas decisiones. Teme ja' la aleik te banti ma lekuke, jin me spisil te akuxlejalike hasta xchamex bael. Ay consecuencias yu'un te bin yak apasike. Teme jun kerem k'alal kol talel, buen kanantaybil yu'un te smamae, buen ilbil yu'un te tut kereme te smamae, buen ilbil yu'un te smamae. Teme yale ya yich' kusel ta ora. Pero stukel k'alal muk'ubix, och ta yakubel, lajemtikix te sit yu'un te yalel ta banti calle. Cada vez que jun kerem ya stuun te droga, ya yuch' te tragoe, ya xlaj te neurona yu'un ta banti xchinam. Y jujun k'ajk'al ta yuch' te yakubel ya xpejk'aj te capacidad yu'un te xchiname. K'unam, ma sna'ix bin ya spas te kereme. Ma sna'ix banti ay. Ay awa'iy bin k'ot ta pasel li' ta bantik jlumaltik li' ta bantik ayotiki. Ay jun winik la smil snich'an. Y la smil te sni'amel sok la smil yinam. La awa'iy lok' ta noticia te jich k'ot ta pasel te jun winik yakuben la stun droga y la yuch' trago. Y la smil te snich'ane. La smil te yiname, la smil te sni'amele. La jojk'obot bi yu'un te la amil te anich'ane, xchi sk'oblal. Es que ma ba yu'un ko'tan jmil a, xchi, es que lo que pasa k'alal yakubon la jtuun te drogae. Jel ta puro amuk'ul am la jkil te ay ta banti jnae. Ja' yu'un la jtsak manchuk la jbojtiklan te ame, xchi. Pero ma ba te amuk, ja' ma ti te jnich'an te la jmilixe, xchi. Ya x-ok' ta banti cárcel. A'bot la 85 años de prisión. Manix ba xkolix tal a. Por una mala decisión. Te jun ach'ix teme la spas sba embarazar y ma nupunem, ch'ayix te skuxlejale. Hasta que xme'elub bael. Bi xan ora te ya lek xan ya xnupun, ma'yukix bin ora. Aunque ya xnupun, sk'an xa xnupun xan, pero manix spajix te bit'il la spas tomar buena decisión. Ja' yu'un examinadlo todo. Nopa me awa'iy primero te bin ka pase, examínalo. Pasa jun examen melel bal o ma ba meleluk te bin yak ta albeyele. Es que te yal te ach'ixe, es que la slo'loyon te kereme. Pero ja' nix la ch'uun. Te kereme ya yal bay bin ya yalbat stukel, ya jkotesbat tal te u, ya jkotesbat tal ini, ay me jwakax, ay me bayel jna, ja' me ku'un spisil wakax ini, y ma la me yu'unuk. La ch'uun ta ora skaj te ma'yuk ap'ijil, pasa examinar te bin leke sok te bin ma lekuke. Como ja'at nax me ka tojbe te consecuencia yu'un te decisión awu'une. Ta spisil akuxlejal ya xjin bael. Ja' yu'un yal te apóstol Pablo, examinadlo todo, retened lo bueno, ja' nax atsak te bin leke, como ay nix bin lek. Ta internet, ta internet ya bayel ya xbeen te información ta internet. Ay bin lek ta internet y ay bin ma lek ta internet. Ja' yu'un ja' ka le te banti ka tsae. Bin música ka wa'iy. Bin mero música ka mulan. Ja' xa le te lekel músicaetike. Te ya ya'bat smuk'ul awo'tan. Ja' xa we' te site'etike. Lea te bin leke. Tsa te bin leke. Ay cheb tipo de chambalametik. Ja' te jos sok te xik' o te águila. Te águila ja' ya sle stukel te bin leke. Te águila ja' ya sle te banti kuxul to te swe'ele más we' te bin chamenixe. Te águila toyol ya xwil ya yil te chaye, ya stsajban ya smulan te chaye, ya stsak ya swe' te chay te águilae, ja' yu'un toyol ya xwil porque águila. Ya stsaj stukel te bin ya swe'e. Yan te jos, zopilote. Chikan xan bin ya sta, aunque k'a'emix, basuraix, ja' la stsak xanik te jose, te zopilote, jich pasbilik. Xan te ja'ate, zopiloteat o águilaat. Los hijos de Dios, te snich'nab te Kajwaltike, águilas ya sna'ik te bin a te leke sok te bin a te ma lekuke. Ma ba ya jwe'tik basura. A veces yal te ach'ixe, hermano, a'bon consejo, es que te jnovioe, xchi, mero ya xyakub, pero ya xtojob ku'un ta patil bael, ya kabe sch'uun Dios, xchi la te ach'ixe. K'ajtajix ta evangelista te ach'ixe. Ya la ya'be sch'uun Dios te kereme, si yakubil kerem, si drogadicto kerem, ya la ya'be sch'uun Dios. Ya xju' awu'un ka awa'be sch'uun Dios te kereme. Ma xju' awu'un. Solamente Dios ya sjelbe yo'tan, pero te ja'ate ma ba ka jelbe yo'tan. Ja' yu'un te yakubel kereme, pero yakubel kerem. Teme la smajat ta patile, es que la smajon, pues jich, si ana'oj te yakubel kerem nix ae. Ja' yu'un te ja'ate xju' ka le te bin leke sok te bin ma lekuke. Ay ta k'ab sleel te bin leke o te bin ma lekuke. Ay ta k'ab xbajat ta stojol Dios o xbajat ta stojol te Satanás. X-ayinat ta banti k'ajk'alel o ta yijk'al k'inal, ta banti sak o ta banti ijk'. Ja'at ka le te banti ya k'an ya xbajate, banti ka tsaj, ja' yu'un nopame, examínalo todo. Ja' yu'un k'alal anopojix ta banti Primera Tesalonicenses 5:22: absteneos de toda especie de mal. Ja' nax ya yal abi ta banti Primera Tesalonicenses 5:22: absteneos de toda especie de mal. Como ana'ojix te bin ma lekuke, pasa fuerza te ma xapas te bin ma lekuke. Como ay me consecuencia yu'un te bin ya jpastike. Teme ja' la apas te bin leke, consecuencias buenas. Teme ja' la apas te bin ma lekuke, consecuencias malas. Jich ay te kuxlejale, hermanos y amigos, te la awa'iyik a mensaje ini. Absteneos de toda especie de mal. Ma xapasik te bin ma lekuke. Te chambalametike ma sna'ik stukel, ja' yu'un te chambalametike ma ya sta smulik ta stojol Dios, ni ya sta smulik ta skuenta ajwalil. Ma jna' ta lumalik, mayuk cárcel yu'un caballo, o ay, mayuk. Mayuk cárcel yu'un te ts'i'etike. Bi yu'un, porque te ts'i'etike ma sle smulik stukelik. Los animales no cometen pecado, ni cometen delito tampoco. Mayuk ts'i' te la sle smul te ts'i'e, mayuk, porque te ts'i'e ma sle smul stukel, porque ma sna' te bin leke y ma sna' te bin ma lekuke. Ta banti acomunidad, ta banti ranchería awu'un, mayuk cárcel yu'un ts'i'etik. Aunque bayel ts'i'etik ta banti alumal, pero mayuk cárcel ta banti escuela yu'un te ts'i'etike, mayuk. Pero ay cárcel yu'un stukel te gente. Te gente ay cárcel yu'un stukel porque te gente responsable yu'un te bin ya spase, porque ya sna' pensar te gentee. Es que yakubenon a jich, pero ja'at la awuch' trago, ja'at nix. Ja' consejo yu'un teme ak'an te contento ya x-ayinat li' ta balumilali, como te jkuxlejaltike junax me te jkuxlejaltike. Teme la jin te akuxlejale, jin me spisil abi hasta que ya xchamat bael. Teme jun kerem och stuun droga y ay mach'a la smil o ay mach'a la smaj, ya xbajt ta chukel, ya xjalaj 30, 40 años chukul, te laj spisil skuxlejal ta banti cárcel. Ay awa'iy te winike, la smil snich'an, la smil te yinamel sok te sni'amele. A'bot más de 80 años ta cárcel, ma xkolix talel, te xchamix a. Lástima te skuxlejale. Te ach'ix la spas sba embarazar k'alal ach'ix to, mayuk bin ora ya xnupun xan, mayuk bin ora lek xan te skuxlejale, aunque algo lek xan bael, pero ma nix spajix te bit'il mero jun ach'ix te ya skanantay sbae, te jun kerem te ay sp'ijil, te inteligente, te ya sna' sleel te bin leke sok te bin ma lekuke. La jkiltik chanub consejo, ja' xma k'ak'al ini, na'ik me, tsaik me te bin leke. Ja' bal ka tsa te bin leke o ja' ka k'an te basurae, ja'at ka na'. Pero ma me xawal, Kajwal, bi yu'un a ini, bi yu'un a smajon a jmamalal ini, pues ya na'on xi te yakubel nix ae. K'alal kerem to yakubel nix a, drogadicto nix a, ja' nupunat sok, pues ja' ka awil aba sok. Ya sk'an ya jna'tik, ya sk'an ya jnoptik, k'an jpastik examinar spisil, k'an jpastik analizar bin ix yilel a te